Kardom Lydia Inten Sekpi Kelang Rata Tumapan Nilimen Lydia Inten Sekpi Nilirong Panjan Nilip Iskar Bang Longpen Kai ke labang so channel nang litu nang kahom ria posi Nili tuma family hoi pen stame nang litu mapan Kardom Pajirlo Kardom Pini tum Charlie dam senang ok pran lapen kasajira lam the lape labang so lam ke nang litum karjulong le tum kalila anu tin sutami labang so lam arjulong lo tame pini karjulong tum lapen karjulong le tu lapen kachini tum lapen kachini ne tu ili se than nam rap pelana labang so lam ke ban pen nang litum niripan ko pini matha jima nang litum thang ta matha nang ne athima labang so lam ke ban lage kachari dam rap pe ji phansi nili ke ban nili me thang labang so ora dur si dolo po phanle nili ke ban ali moda pini ili tum charli dam rap pelana athe pi lage ok pran lapen kasajir ok pran lage ikhi ili tum jong si ok pran mesen lo pulo tangte arni siang bong pinang an asai pichun un sai lage munit atum nona hura kai lagi anutin aki thekason for example nasi anutin aning ke hangason ilitum ai ori pran jong si chipi mesen theklo polo tangte ilitum aning ke hangason mate itum larsunia phan aki mang na pen ilitum larsunia phana ka charli pen larsunia phana ki claim kang tung ilitum pichun un lasi ok pran ka chilana kenang so jong si ituma sayang deng claim un lapen charli un lapen ke akimang pichun un polo tangte ilitum tangka lapen reng mesen pen ikai buchilong ji bon setame tangka chot ki ok pran ke me ipitek the inuda ok pran ajok hem isi lapen rada phanta akinang do ke mesena ok pran ke do jia phan chomisena sonamung lapen an he kichu e beijing hoi nang ji mesena son ke chu pen ke so he ta ing arji tangte ili ko son pen si ok pran mesen e beijing hoi ponte to tangte charli dam thusena ok pran mesen abe ka chibi lage inut abang phan aning parong lapen pereset number isike arni klang clear prang thurnon nangli ok aini nilu number hini ada prang nangli ar lampen apor chipi tha ke chokle ma che the ki du chia phan number ke thom lage nang okar jang vet chia phan adawang langjun non lapen asap sobak kengpen damnon number pli nang ok cherok tok pen ki do chia phan adawang langkang sampen chinglu ver non number pho ke mesen ason chora che the che piding no adun thu number tra an pi chode da phi me ki jang ki ibang aphan rdp do lapen ipa selende number tra si karju pi ong non kaning je pi jum no ke claim nang jia sai lapen ke kacharli dam nang jia sai la an vet lo lapen puthot me thang aphan charli dam thulo na number 1 lage ke misena an number 2 kang thira bang number 3 ke e bang kapi claim number 4 lage ing thir jir pen chen chidu pen ajok e bang aphan lapen ok pran aphan pe mi po ing thir jir pen chen chidu puthak asap su chi thanam na kumania bang ki kang hu lapen kumania bang ki adama sar kang thur pen lapen kumania bang ki kadun jolabosana phan le lada ki pudam kali bonsami ilitum me thang le chibuji dam replona mate matha dam replona puthot ili je thanam thusena ke mesena an lapen kasajura lam the aprang si ke mesena an je thanam lana ke reng jia phan an ki kenang sot itum acho ki dua an si chonang ji itum acho ki dua an ki ide phan pachumi sen lo po phan le ki chokali bon seta sajir lapen acho donang ji e phonga ke cho ho cho ore bon seta me alom so pena phi asonsi chule na sonsi chunangji donatum nilige hokpen je thanda nilige anchopi itibake choke cho o lasi nilia sonta kacharli thunangjia kenang sotlo labang so lampen ili ko ana ke choma la ansi claim on choji lapen matha on choji lapen mang on choji josemet ili okpran ke messenger phan arakiar pen setami kachi unangji akinang sot totang te ako puthot che thanam thulona number hini lake kasajira bang itoma mek lang kang thir lapen alang akang sam pen si adawang ili che chang ver nangji jong si itum hogwai kalite ingti lapen ke kaprek katharna maduk pen iso jing thilo polotang ti ituma so ke doi eta so setami banthu thumpo lapen ituma so phan apor jong si jipi thek lo polotang te arni wang phong ni an jing thi sikimi
la pen ili ko pin ne jong si cholo tang te ing ho ka chi hiruk thu jia phan teng ni ne det nang ji ko pia pon ma pulo tang te itum ko pi sia ke choma itum aso along jong si itum aso adak along jong si ko pin ne ason jing thang lo pulo tang te la so hormu thu po la so ki thu pen a jok ing ho ipamen thu ipo itum abang ka sajira long so setami akam ke thepik abang lo lasi labang so phan ka chalana nang ji akinang sot lasi ahok pet ka chini ji phan ke so ke lang a doctor atum si than po la pen ke itum jong sa ke so do pulo tang te so ke lang a doctor atum along itum dam nang ji la pen adun thu iri lasi iri laki ake ong pi asai ke iri pensi ili klem lo lasi iri ke ili terpik hangja lasi labang suari aphan itum kichu nang jia son kichu nang jia hut itum richard sampi minang ji lapen ili chode ra phi setami la son thak si char sampi minang ji lapen ili kicho hodet delo kapre ke hosetami char sami me mate char saming tung ka hut do lasi la son holate ti char sampi minang ji lapen la an chota kalilang ili jon tu hai hoi kapang reng lapen ke kapre asai katiki hai hoi setame iri pen lo lapen ke pachunang ja son pen nang an laki iri pen lo lasila hai along an setame ili mithang aphan chisa phanang ji lasila bangso kasajir po alam thelong kapajul sialong richi mi aphan ta ladak ili ke charli dam nang ji do lasi richi mi setame kai ke ta chiret ver nang ji asila bangso richi mi Ciret ver nang ji seta minili bang asap so kapading dundo jo la sila bang so asap so pading seta minili ci sapha pen ci sapha ver nang ji adun thu ili ako ci thanam thu sinang e bang kapiklem e bang aphan kapiklem ki akinang sot adap thorda prangra prabjin pen ikeng pen dam tha e bang peklem da phi e bang aphan tomon san upo adap prang atomon ka chu phanglong laki i ok i parjang kamatha i parjang lapen for exam akirap dam thetan lapen thi ukhang jang tomon laki evi pacheleng lapen evi pachithing itum karjap ther abangar pum athan do pikhang jang lasi la athan tin aphan setami ibang paprang set satpo itum adap prang thorai ibang piklem lo lapen ki keng pen dam lo lapen ke adap prang atomon cho phanglong lo polotang te itar lok setami akimi wang po lapen itar lok mesen pen sang long po lapen adun thu ili je thanam chu sina kang thir jir pen chen chedo thir jir pen chen chedo mate kachire pen kache pangri lasel bang so lam laki kumane abang kang hu pen sikewan mane bang ki kadun sikewan ke dun lapen kumane bang ki adawan saring thur pe mi jolo posona phan le pini la dake ban keli bon setami inut apinso laki inunat apiso lapen inut apiso jo labasana phansi nada ekipuda nasi nona hurakai lapason si for example ki ong dung apinan do pik lapen ki ong dung atum apiso do pik di setame lapusona bangke ili karbi atum bangke gachiri du nang jaki nang son lapuson akam mate lapusona pangri pangdon laki kang thir thelo lapen ke labang so kang thir the long laki beisa pasi pudet po lapen ke labang so beisa long si labang so ki suta nang dun po asi labang so ki su pen kache pa jok sia phan matha pon pi miang ji lasinang litum ta kachini atum lo lapen ke abang putin sadami chini pon thule thoji phan si pini le labang so lam wan lo lapen ke ladak pini kapal dam un e nate kapal dam de alam si ki ong pik lang lasi kachini tumai se lo posi ni li pale dam de seta me labang so kachiri dam nang je laman se ni li wan chot lo la pena dun thu che thanam thu sina idung rai kang thir je ituma dung arai che pang thir nang ji lapen ke langbong hei chipang ching pen pring ason na jat bi beren nang ji ni li klem pik pu phan le labang so lam ki wan kali bonta inut asap lo bolo tangte lapen inut bidi pilo lapen inut klem lo bolo tangte rong klar chenji po phansi nilipi ni labang solam wan lo la se bang putin setame itum charli dam rapelo na ituma donga rai sepang thir jir nang ji lapen langbung alang he sepang pen pring predet nang ji langbung ki lijia hor tho nang ji chitiming king ket pen ka chepa jok ji adowai ta itum enang ji lapen hem adunga rai anta chipang thir jir nang ji lapen akitera son setame war thap jam nang ne lapen barpi bar so setame do thap jam long le
la pen ke barpi barso ki dua dim athik thik nangji la pen adon tin setame barpi barso ahem kache kim do nangji nili hem ke hedi barpi barso adim ta hedi athik ki misen kalide setame la dak he ho kichi thanda malong si kachiri dam nangji phansi nili than ponlo